Omni agari ahiring tangrak pen Halokhua NH 39 atovarpi along kachetong ajok banghini apran kedam. Matijong niphai 18 arni adap porphai 4 apor malom ihum Gypsy NL 04 C 3801 Dimapur anatthu pen kevang agari lapen ihum Thar AS 01 FJ 4114 agari Golaghat anatthu pen kevang bom ahut Borpathar Police Station kaparlo NH 39 atovarpi Halokhua along ahiring tangrak pen kachetong ajok adim along amat banghini apran kedam juilo lapen bang throk atum areng ahu sonanglo. Areng ahu keso atum aphan tongsekot pensi kelangji aphan Bokajan Hospital alongsi ponlo. Birta ketok bom apor ahut anke kithilot banghini inut abang ke so-arlo lapen inut abang ke sopinso pusi pangthek pon. Lapen arong patini pon longlelang. Bonsitame bang throk areng ahu keso atum amen lake Jalia arta 27 Mon District, Nayamson arta 27 Mon District, Kaiyong arta 20 Mon District, Anglong arta 11 Mon District, Taipai arta 29 lapen Rahul Basumatary pusi pangthek ponlong. Aphi Borpathar Police Station atum aphan birta kipi ateng pen adim aklong an palit dunsi do-an asai tame chiparideng ponlo. Hanjanglangso pen Rajiv Singh Rongpi nangkelo birta Malong News. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.